א לעצטיגע מעשה דא. דער שווער פונעם בעל המעשה דאס דערציילט, ער האט א איידעם אין בראזיל, א בן תורה, א לערנער, וואס ער פירט א קאר, גאר א פשוטע קאר, א פשוטע קאר, און דארטן אין בראזיל האט זיין. דארטן אין בראזיל האט זיין קאר געכאפט א בואי בשלום מיט א גבירישע קאר. ער האט זיך דארטן באגעגנט. בקיצור, דערציילט ער דארטן אין בראזיל, ער זאגט, א אינגערמאן, א איד האט דערציילט זיין איידעם א גרויסער בן תורה דארטן אין בראזיל, און און זיין איידעם פירט א פשוטע קאר, און ער מאכט דארטן א בואי בשלום מיט א גבירישע קאר, אבער נישט סתם, גאר א גבירישע קאר, און ער האט אים געגעבן א גוטן קראץ אין די גלאנצעדיגע טירן זיינע, פון די גבירישע קאר. איז דער דער איידעם זיינע א בן תורה אן אן ערליכער? ווייסט דאך א צווייטער וואלט אנטלאפן, ניין ער אנטלויפט נישט, האט אים געשטעלט אויפן פענסטער פון פארנט, האט אים געשטעלט דאס איז מיין נומער פעלעפאן, איך האב דיר געגעבן א קראץ, קלינג מיר אריין, איך וויל דיר באצאלן. הע, אין קול ואין עונה, קיינער קיינער קלינגט אים נישט, האט איבערגעלאזט זיין נומער, קיינער קלינגט אים נישט. אריבער א וואך, ער איז אריבער געפארן דארטן, ער זעט די מאשין אויפן זעלבן פלאץ, די גבירישע מאשין, און מיטן קראץ האט ער גענומען א גרעסערע צעטל, און געשריבן אזוי מיט גרויסע אותיות דעם נומער פעלעפאן גרעסער, אז דאס איז מיין טעלעפאן, איך האב דיר א קראץ געגעבן. אריבער אפאר טעג, לעצטיגע מעשה, אריבער אפאר טעג, קריגט דער אינגערמאן א טעלעפאן פון דעם בעל הרכב, פון דעם באלעבאס אינעם קאר, אז ער האט זיך כ'האב דיר אריינגעלייגט אין באנק פופציג טויזנט דאלער. וואס איז? דער וואס האט אוועקגעשטעלט דעם, דער אינגערמאן וואס האט געלייגט דעם צעטל, האט בטעות, ער האט נישט געוואוסט פון איין זייט איז געווען דא די חשבון באנק זיינע, וואס ער האט געזען אז ס'איז מינוס דארטן פופציג טויזנט דאלער דארטן אין בראזיל, האט ער געזאגט איך האב געזען אותך ראיתי צדיק איך האב געזען ביסט א ערליכער, ביסט א ערליכער, איך האב געזען דיין מצב, האב איך דיר אריינגעפירט פופציג טויזנט דאלער, און ער האט אים געזאגט זאלסט נישט מהסס זיין נאכאמאל אז די מצב איז מינוס, קלינג מיר אריין, כי אותך ראיתי צדיק לפני. פארשטייט וואס הייסט שאיית ראש, איך בין נישט געקומען דא אויסלערנען דעם עולם ווי אזוי מען מאכט געלט, יא, מיט קראצן א קאר, נישט דאס איז וואס דער דברי ישראל זאגט שאיית ראש מיט די אמונה, אין אדם שומע עליהם מפסיד. זאגט ער, דאס איז די עצה לפרנסה, זאגט דער ישמח ישראל, עצתו אנשים דורשים עצות ותחבולות לפרנסה ועצתו אמונה. איך ווייס צו דא די אנדערע וואך מאנטאג איז די יארצייט, כ"ה תמוז די יארצייט פון אור לשמים, און ס'איז דא א באקאנטע סגולה תפארת שלמה זאגט אז זיין תפילה פון אור לשמים איז, אזוי שרייבט תפארת שלמה, סגולה נוראה לפרנסה ולהצלחה, סגולה נוראה לפרנסה ולהצלחה, תפילה פון אור לשמים, און זיי ברענגען דארטן אז תפארת שלמה אליינס זאגט צוויי מאל א טאג, בוקר וערב. רבותי, וואס איז די תפילה? די עולם קען די תפילה. נו, די עולם קען עס. רבונו עולמים ידעתי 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 כי הנני בידך לבד כך אומר ביד היוצר ואם גם אתאמץ ואצא ותחבולות וכל נו וכל יושבי תבל יעמדו לימיני להושיעני ולשמוח נפשי מבלעדי מבלעדי עזרך ועזרתך עיני נעזרו ויושיעו. דער עולם ווייסט ווייטער? דער ניגון האט זיך געענדיגט אבער ס'איז ממשיך די תפילה. די המשך אין תפילה וואס הייסט די ערשטע האלבע זאגט ער אז אויב כל יוש אין כמה סמ צ עצות סך צבילות איז כל יוש אוי סיבל ים די לימינו לא ישעני למשפח נפשו מבלעד ישכו אין עזרא אין עזרא וישיעו וואס איז ווייטער ואם חלילה יחפצו כולם לאורה אז אז עטו בעיניך תשים עיניך לא יבששקו ולא ישקפו לדוב השקפה עלי לטובה ממעון קדשך. הנה חבלים נפלו לי בין עינים וישועתי באה ועזרתי תגלה, וואס איז די בקשה? לכן עזרני רבון העולמים להיות אמיתי את הדבר הזה נגד עיני, מען בעט נישט דארטן איין ווארט אויף פרנסה, מען בעט נישט איין ווארט אויף הצלחה, און דאס איז סגולה נוראה לפרנסה ולהצלחה, וואס איז דאס? איז עצתו אמונה, שאו את ראש, די קאפ, אז די קאפ לעבט מיט אמונה, אז די קאפ לעבט מיט אמונה, דאס איז די סגולה נוראה אויף אלע ענינים, דאס איז די סגולה אויף אלע ענינים. אז דו ווייסט אז אלע וועלן מיר העלפן, פייג! אויב דער רבונו של עולם וויל נישט בלילה איז אין עזרה וישועה, און טאמער אלע וועלן שלעכטס טון, אז אתה בעיניך תשים עיניך עלי ותשקף עלי ותשקף עלי השקפה לטובה. לכן עזרני רבון העולמים דא זאל זיין אמיתיות הדבר נגד עיני, דאס איז די סגולה נוראה לפרנסה להצלחה אין ענינים.